Selamat pagi sereta selamat Hari Sabat ngagai semua ke bisi mending kami ba kebaktian online Sabat tu. Sabat tu iya nya Sabat ke-12 dalam kuarter ketiga. Begulai enggau aku, Willie Rojo deka ngiring dalam acara kebaktian sehari tu. Kitai deka ngepunka Sekula Sabat kitai enggau lagu puji-pujian iya deka diiring Saudari Ratna enggau Saudari Felicia. Udah nya, kitai deka ninga Berita Misyen iya ka dibai ulih Pastor Sabat. Lalu, kitai deka begulai enggau Pastor Sabat tusit dalam pelajar Sekula Sabat kitai ke Sabat tu. Reta dunya ku tinggal nadai ingat kanya Mina surga ku arap serta enggau Jesus Dalam buku pengidup terang bercahaya Kati bisi namaku ditulis dalam nya Ditulis dalam nya Oh Jesus Tuhanku Dalam buku pengidup bisi ka namaku Aku amat bedosa pengidupku lemi Nyau darah Tuhan Jesus ti ngasuh ku tuchi Laban Tuhan semaya masuk dosa semua Atiku berasai gaga dalam Tuhan Jesus Ditulis dalam nya Oh Jesus Tuhanku Dalam buku pengidup bisi ka namaku. Alam negeri ti kekal penuh laban mulia. Nadai dosa enggau kachau nadai mati ila. Mina orang ti tuchi enggau malaikat Tuhan. Iya ti tangkapka Jesus diau idup meruan. Ditulis nama nya, Oh Jesus Tuhanku, dalam buku pengidup bisi ka namaku. Shalom, selamat pagi, selamat hari Sabat ngagai kitai semua pagi tu. Baka ke pagi tu aku deka macha berita mission ari menua Guinea betarikh 19 September iya ke betajuk Indai ke Pemunuh. Indai iya pedis amat ati lebuh iya nemu anak iya Maria bisi ngembuan Bup Kudus ari petunggal iya Hamadau. Indai udah ngemesaika Maria dalam ruang bilik siti agama besai di dunya tu, ke ukai Kristian. Lalu iya enggai meda anak iya nyadi orang Kristian, indai pen datai ngagai rumah Maria di Konaki. Dini Bup Kudus nuan? ku iya nganu Maria enggau nyawa ke inggar. Din, di bilik tinduk aku, ku Maria. Indai pen mansang ke bilik, iya ngiga semua tempat tang nadai tetemu ke Bup Kudus nya. Aku nadai meda Bup Kudus. Dini nuan engkah iya? ku indai iya nanya Maria. Maria pen nyenguk ngagai bilik tinduk iya, Bup Kudus nya nyengenda ayan di atas mija dia. Hari Sabat ke datai. Maria pen datai ngagai gereja Seventh-day Adventist kali kedua. Ketegal nya iya nadai nurun gawa ke kedai besai ke diempu iya. Indai iya enda nemu kebuah iya nadai datai kereja. Dini dik nadai kereja kemari? ku iya nanya Maria. Din ah ba gereja, ku Maria nyaut indai iya. Indai iya dipeda enda lantang ati. Maria enda nemu agama sida balat ngelaban pengarap Kristian nyentukka sida ngajar sida deka bulih puji enti sida. Munuh kaban diri sebilik sida enti kaban sida sebilik iya nyadi orang Kristian. Indai, aku lantang ati bekereja sepanjai minggu, tang aku enda ulih bekereja agi lebuh Hari Sabtu, ku Maria. Berengkah ari nya, indai iya pin berengkah nyamah Maria. Manah agi nuan mati ari ngemaluka kitai sebilik, ku indai iya. Meda Maria enda ga berubah taja dijamah, indai iya pen block akaun bank iya. Maria ke teleba idup mewah ngelama tu nyau bingung ati meda diri empu enda ulih ngambi duit agi. Indai iya pen nyalahka orang Adventis ke mai penanggul nya ngagai iya. Orang Kristian nya ke udah enchuri duit nuan, ku iya, tang semua nya enda ulih ngubah pengarap Maria. Aku udah belajar lebuh kitai bisi penanggul, kitai patut besampi ngagai Jesus lalu nyerahka semua penanggul kitai ngagai Iya, ku iya. Indai iya terus nyamah Maria baru. Indai iya ku iya, call lalu telipon ngagai laki Maria. Iya bisi siku agi bini bukai ke enggau iya, iya ke diau ba menua Jerman din. Laki iya pen telipon ngagai Maria, ku iya, Nuan bisi dua pilihan. Pilih antara aku enggau Tuhan Jesus nuan, ku laki iya. Uji aku nanya nuan, ku Maria, kati ulih nuan ninggalka Allah ketegal aku? Nadai jalai, ku iya. Enti baka nya, nama ga nuan ngasuh aku milih antara nuan enggau Tuhan Jesus aku deh? ku Maria. Udah nya laki iya pen enggai nyaut iya lebuh Maria kol iya agi. Lebuh indai meda Maria agi teguh bepegai ba pengarap iya, iya pen madahka langkah ke beri lebih berat agi ti deka dikereja iya. Anak aku, laban nuan enda ngasika jaku aku, Nya alai aku enda tau enda munuh nuan, ku indai Maria. Beberapa hari udah nya, iya datai ngagai rumah Maria lalu nyumai sebengkah pemakai ke dikerinduka Maria. Maria enda nemu indai iya udah ngengkahka rachun ti bisa dalam pemakai iya. Lebuh pemakai nya udah mansau, indai ngasuh Maria nanggung iya lalu atas mija makai. Taja pen Maria bangat lapar, iya enda terus makai, tang iya mandi dulu. Iya madah ngagai indai iya deka makai udah iya mandi lagi. Lalu indai iya pen pulai ari rumah Maria. Sekumbang Maria ke mandi, datai meh siku mayau enda temu datai ari ni, merejuk atas mija lalu ngelabuhka periuk nya ngagai lantai. Meria pen nadai ulih makai lauk nya. Meria nadai ngining mayau. Malam nya indai iya kul telipun ngagai Meria laban deka nemu baka ni asai Meria. Gerai amat aku tu ah, ku Meria bejaku enggau indai iya. Berupai amat indai iya didinga alit ati dalam telipun. Selang berapa hari udah nya, petunggal iya, Hamadau, nuang rachun ke dalam botol ai irup Maria. Udah iya ngirup nya, perut iya berasai ngenyit pedis amat. Hamadau meda nya, natka pemedis nya lalu ngagai iya utai ke udah dikereja iya. Aku minta ampun amat ngagai nuan, ku iya. Dukun ngasuh aku nuang ubat ke dalam ai irup nuan kena nuchi tubuh nuan. Maria pen terus ngangauka Pastor Jacob Gable, presiden Gereja Seventh-day Adventist Church di Guinea, ngambika besampika iya. Iya pen datai ngagai rumah iya lalu meri iya makai lima leka pil arang. Setengah jam udah nya iya pen lalu muntah. Dukun nya kul lemai nya deka nemu sekalika Maria nya udah mati tauka baka ni. Tekenyit amat iya lebuh ninga Maria empu ke nyaut telefon nya. Indai iya minta saup ari siku agi petunggal iya ke bukai. Iya datai ngagai Maria enggau dua iku kaban mai sharing ke penuh rachun. Sida ngasuh amah rumah keluar meli utai. Lalu sida pen nuchuk Maria ngena sharing rachun nya ba lengan kiba iya. Udah nya sida pen lalu ngelarika diri. Tang amah iya bedau jauh udah ngejang ari rumah nya nemu diri enda ingat mai telefon binching iya. Nya alai iya pen nikal ke rumah baru lalu tetemuka Maria udah luput ba lantai lalu sharing rachun nya dibai dampih. Iya dia. Iya nemu Maria teleba enggau Pastor Jacob, nya alai iya pen ngangauka pastor nya datai. Pastor nya pen datai enggau dua iku tuai gereja, lalu sida pen mai Maria ngagai opis gereja lalu besampika iya. Maria pen muntah udah nya, lalu gerai ari rachun nya. Maria chukup arap ke Jesus bisi nyaga nembiak iya. Iya ulih mutarka sebarang penanggul laban iya nemu penanggul nya sebedau iya nyadi. Ku iya, Masmur 68 ayat 20 madah, Allah Taala kitai nya Allah Taala ke meri kitai pengelepas. Iya nya meh Allah Taala ti Tuhan kitai ke ngelepaska kitai ari pemati. Sekeda ari duit pemeri Sabat ke-13 ba kota tu deka nyaup ngaga sekula Kobaya Academy di Konake, Guinea. Naka tu aja berita misyen kitai ke minggu tu. Tuhan merekat kitai semua. Shalom, selamat pagi, selamat hari Sabat ngagai semua kitai ke bisi mending tauka meda kebaktian online Bahasa Iban baka ke pagi tu. Selamat datai mega ngagai bala kitai anggota kitai iya nya ari Gerija Keniong. Selamat datai ngagai kita semua. Lalu iya ke ujung sepiak kanan aku iya nya Puan Delin. Lalu sepiak kanan aku mega iya nya Elder Ajan. Sepiak kiba aku iya nya Puan Dorothy. Lalu iya ke ujung dia sepiak kiba aku iya nya Elder Encik Sata. Selamat datai ngagai kitai semua pagi tu. Lalu dikena kitai ngepun ke pelajaran Sekula Sabat kitai pagi tu, aram kitai besampi. Apai kami di syurga, puji sereta mulia nama Nuan Tuhan. Baka ke pagi tu kami deka belajar ke jaku Nuan dalam pelajaran Sekula Sabat. Iri kami ngena kuasa Roh Kudus Nuan Tuhan. Terima kasih atas pemayak pementas Nuan dalam pengidup kami, dalam nama Jesus kami besampi. Amen. Pelajaran kitai ke minggu tu inya pelajaran ke nomor 12. Iya nya Jaku ajar ti patut bendar dipebagi tauka perlu dikongsikan kitai ngagai orang bukai. Lalu ayat dikingat iya nya dalam Pemandang 14 ayat 6 enggau 7. Beketu ke bunyi iya, Udah nya aku tepedaka siku agi melikat terebai di tengah langit mai Injil ti meruan belama iya ti deka ditusui ngagai orang ke diau di dunya, ngagai semua bansa, raban bansa, jaku enggau menua. Ku iya bejaku enggau nyawa ti inggar, Nangika Allah Taala, lalu pujika mulia Iya, laban maya udah datai alai Iya deka ngakim. Sembah meh Iya ti udah ngaga surga, Tanah, tasik enggau matai. Pemandang 14 ayat 6 enggau 7. Lalu kitai nemu baka ke minggu tu pelajaran kitai pelajaran sekula Sabat iya nya numpu ba bup Pemandang. Iya nya bup penudi dalam Bup Kudus. Ya. Lalu bup Pemandang tu mega ditulis ngambi nyediaka dunya ke penatai Jesus Kristus yang kedua kali. Bup Pemandang tu mega beguna bendar ungkup orang ke abad ke 21 tu. Ditu sama-sama kitai beratika kangau Jesus ngagai gereja ba pengujung dunya ngambika magi ajar Allah Taala pasal penatai Jesus Kristus iya ke enda lama agi. Lalu Pemandang 14 ayat 6 sampai 12 nya meh nyadika batang berita selamat sereta benung ditusui ngagai serata dunya sebedau penatai Jesus Kristus iya kedua kali. Lalu kitai mega dikangau ngambi magika Berita Manah tu, iya nya Injil Yesus Kristus laban tu meh madah ngagai kitai pasal penatai Jesus kedua kali. Jadi pelajaran kitai ke pagi tu betumpu ngagai bup Pemandang. Ya. Tu meh berita ti patut dikunsika kitai ngagai dunya, ngagai orang ke diau dalam dunya ke zaman ti kitai ke diatu. Lalu dikena kitai ngepun ke randau kitai pagi tu, kitai minta Puan Delin nerang ngagai kitai pelajar hari Minggu iya nya batang pemendar ke diajar Petara ba timpuh nya. Ok, terima kasih pastor. Ba timpuh maya ke kelia Peter enggau bala murid bukai endang udah dipadah sereta udah nemu Allah Taala udah nyendiaka ajar ari bala nabi ngambika nyendiaka orang mayuh ngagai utai ti deka datai jemah ila. Ya. Ba timpuh keterubah, pengerindu Apai ditemu kitai ari pemati Kristus ba kayu salib taja pen kitai udah nemu upah dosa nya pemati. Tang pengidup ti meruan ulih diempu semua orang enti kitai milih sereta nerima nya nengah pengarap. Ajar ari pasal penyelamat ba Jesus endang enda nemu lenyau tang iya seruran nyadika tenggau sereta nyadika lalau ti meri empas ke dalam ba batang pemendar ti seruran nyadika saksi dikena semua rebak mensia kemaya hari tu sereta ngena kuasa Roh Kudus lebuh sida nusui pesan ti datai ari Allah Taala. Jadi runding aku ba enggau penemu aku dalam konteks tu, Jesus meri jaku nabuatan dalam bup Pemandang laban Jesus empu udah nyadi penyelamat lalu ba timpuh pengujung dikena nyikap bala nembiak iya sereta nyendiaka penatai iya ke enda lama agi. Ok terima kasih ngagai Puan Adeline baka pelajar kitai ke hari minggu tu. Iya nya bisi tanya ngagai kitai ya, ajar pasal nama? Ya, ajar pasal Jesus ya, ke ulih meri pengidup ke meruan ngagai kitai. Enda pia? Iya meri penyelamat ngagai kitai. Jesus nya meh batang pemendar. Iya perlu ditusi kitai ngagai serata dunya. Bah, nama ti perlu kitai tanya kitai ngagai orang enti kitai pun nadai ngelala Jesus. Iya penting nya kitai mesti ngelala Jesus dulu nya pia baru kitai ulih nusui pasal berita manah berita Injil nya ngagai orang bukai. Nya pia iya da nah. Oh ya. Lalu terima kasih ngagai Puan Delian udah nerangka kitai ngagai pelajar hari Minggu. Diatu kitai terus ngagai pelajar kitai hari Isnin. Kitai minta Elder ajar nerang ngagai kitai pelajar kitai hari Isnin iya nya tentang Bup Pemandang ke numpu ngagai timpuh pengujung. Lalu Elder tanya iya baka tu, Baka ni simpul jaku ke sama ari genap iti ayat-ayat ditu? Au terima kasih ngagai bala peninga enggau pagi tu iya nyadi ba simpul jaku ke dipadah dalam Pemandang bagi satu ayat tujuh iya nya enggau Pemandang sebelah ayat 15 iya nya lebuh penatai Jesus semua mensia di dunya tu deka meda iya nya nyadi semua mensia di dunya tu deka meda Jesus datai ila okay kedua nya tadi ku iya. Sepengudah melikat ti ketujuh, iya nya nepu terumpit neh. Nyepu terumpit, iya nya ti penudi nandaka iya nya Perintah Allah Taala ari serega deka dengema nya deka pegari belama iya, deka nyadi bekuasa belama iya. Nyadi nya iya iya kedua nya. Perintah Allah Taala deka bekuasa ke ba dunya tu ari semua mensia. Nyadi iya ketiga iya nya ngenangka reti Petara enggau bala melikat deka ngetau lebuh timpuh endang udah patut, nya alai iya ngenangka reti nya ke mensia deka dihakim lalu sida ti arap deka diselamat lalu sida ti enda arap deka nganti ukum Allah Taala. Nyadi nya ke iya kedua neh. Nyadi sida ke arap nemai deka diselamat tang sida ke enda arap deka diukum. Lalu iya ke tiga, Lalu iya ke penudi nya ku iya nama utai ti ulih nerangka penyelamat Petara datai iya nya Petara endang deka datai enggau jampat. Nyadi tu iya Petara endang deka datai enggau jampat. Udah nya laban timpuh endang udah amat-amat endur kitai mensia deka diakim lalu Dipecharaka. Diatu iya Pastor iya madah kitai mensia deka diakim lalu deka dipecharaka. Nyadi ba timpuh ujung dunya deka datai. Bala peninga enggau semua nyadi kitai patut nemu laban timpuh Allah Taala deka datai alai iya ngakim semua mensia di dunya tu nya alai patut meh kitai nemu Jesus iya ke bedau nemu Jesus ufuk meh kitai iya nya nitih Kangau Jesus iya ti penudi laban lebuh melikat ti penudi nyepu terumpit iya, iya ngangau ngasuh kitai nitihka iya. Okey, awakka kitai semua datai ngagai Jesus. Au. Au terima kasih ngagai Elder Ajan iya ke udah nerangka kitai pelajar ari hari Isnin. Jadi lebuh Tuhan Jesus datai semua mata deka meda iya ya. Semua mensia deka meda iya. Nadai Tuhan datai tu ba siti-siti tempat enda baka nya. Jadi kitai harus berhati-hati enggau ajaran ti baka nya. Tu meh ajaran ke penudi enda disusui Jesus ngagai kitai ya. Awakka kitai perlu berhati-hati enggau ajaran iya ke palsu. Laban dalam Alkitab madah lebuh Tuhan Jesus datai iya, semua mata deka meda iya. Agi mayuh mega uhh orang madah, Oh Tuhan Jesus datai ba din, Tuhan Jesus datai ba ditu. Ya, anang kita pechaya. Enti iya madah Tuhan Jesus bisi ba gurun, bisi ba kampung puang, anang kita kin, ku Jesus madah. Enda pia? Enti iya ba bilik, anang kita kin, ku Jesus madah. Laban nya meh tadi mayuh Orang ti ka nesatka kitai mesias-mesias palsu, nabi-nabi palsu, ya, guru-guru palsu ya, ke zaman diatu deka nyesatka kitai. Ba tu meh ajar ke penudi endar ti dipadah ditekanka Jesus dalam bup Bup Pemandang. Au, terima kasih ngagai uh, Elder Ajan iya ke udah meri uh, penemu ke chukup manah ungkup kitai ke pagi tu. Lalu kitai ngagai pelajaran hari Selasa. Kitai minta Puan Dorothy nerang ngagai kitai pelajaran hari Selasa iya nya ajar Bup Kudus pemandang ba timpuh dunya. Lalu tanya iya beketu Puan Dorothy, Nama utai ti dikena ngelambangka penatai Tuhan diatu? Terima kasih pastor. Au ya. Jadi utai ke dikena ngelambangka penatai Tuhan ditu iya nya Tuhan ngena kelai ti dikena madahka penatai Iya. Lalu bisi dua bagi. Bagi ke keterubah nya pemanah nyambut semua kangau ulih kitai uhh meda ba buku Pemandang 14 ayat 13 ngagai 16. Dalam tu nerangka Tuhan Yesus deka datai ngakim semua mensia, laban dunya udah datai ba timpuh patut dikangau. Tu nerangka reti sida ke arap ngaga lalu berita Tuhan ti deka datai mai pengaga ngagai sida ke arap. Jadi penusah ninggang ti nulak Tuhan ayat Pemandang 14, 17 enggai 20. Dalam tu, Iya nerangka berita penatai Tuhan Yesus nya berita ke enda manah ungkup sida ke enda arap laban sida nadai agi ulih majakka pengawa ke jai dalam dunya. Lalu sida tusah ati laban Allah Taala ti deka ngukum sida. Nitihka tilik Nabi John, mayuh mensia ke enda arap dunya tu udah nulak Tuhan Yesus. Selama di dunya enda deka diselamat laban timpuh udah kelalu lama diberi ke sida ngambika sida berubah. Bala pedengar, ari utai ditemu kitai ba dua iti ayat tu tadi nerangka reti kitai patut nyembahka Tuhan Yesus ngambika kitai idup meruan begulai enggau Allah Taala ba Kerajaan Suga. Enggau pansik agi, bala pendengar tau muka bup Pemandang 14 iya nya Ngetau di Dunya ayat 14 ngagai 20. Nya aja terang aku. Ok terima kasih ngagai puan Dorothy. Jadi kitai mesti ka nemu pusat bup Pemandang ba bagi 14 munyi ku dipadah puan Dorothy tadi nya meh. Amat beguna bendar ungkup nembiak Tuhan ke idup ba ujung sejarah dunya kitai ke ditu ne pia. Lalu nama kebuah ti tanya dalam pengidup kitai kan nah nama kebuah tu nya beguna mai ungkup kitai ke ditu nya Tuhan madah ke ajar iya ngagai mensia ajar tentang nama ajar tentang pengasih munyi ke sebut pengasih Tuhan eka beri pengampun ngagai kitai ne pia. Iya muai semua penyalah muai semua dosa kitai. Lalu meri kitai kuasa pemenang di dalam Yesus Kristus. Semua utai ke nadai lurus deka diukum Allah Taala tauka sida deka dipadamka. Lalu terima kasih ngagai Puan Dorothy. Lalu kitai terus pelajaran kitai ngagai hari hari Rabu kitai minta Elder Sata nerang ngagai kitai pelajar kitai hari Rabu iya nya meretika ajar Allah Taala enggau penuh. Lalu dalam pelajaran kitai hari Rabu tu nah elder ya, bisi nanya soalan beketu ngagai kitai iya nya bekeni ayat ke tu nerang ngagai kitai reti nangi sereta meri mulia ngagai Allah Taala. Nama reti kitai nangi ngagai Allah Taala lalu meri mulia ngagai Allah Taala. Jadi kitai minta Elder Sata nerang ngagai kitai pelajaran hari Rabu. Au, terima kasih. Dalam pelajar tu, kitai deka numpu ngagai dua iti ayat. Ya. Laban ayat ke udah didinga tu tadi nyuka sama megang. Au, nyadi dalam pelajar kitai pagi tu iya nya dalam Pengajar bagi 12 ayat 13 enggau 14. Lalu kedua iya nya dalam 1 Korin bagi 6 ayat 19 enggau 20. Iya nya ngenangka nangika Allah Taala nya siti pekara ti besai amat reti sereta beguna bendar ke kitai mensia laban Allah Taala ke negembang dunya nyengkaum kitai mensia. Reti nya kitai enda tau enda nangika Allah Taala ukai semina ngaga utai semua utai dunya, Iya mega ngaga kitai mensia tauka nengkebang kitai mensia, meri seput ngagai kitai mensia. Lalu Iya meri kitai pengidup. Taja kitai udah bedosa, tang Allah Taala keran deka nyelamatka kitai. Reti nya, Iya tegal kitai labuh dalam dosa, Iya deka keran deka nyelamatka kitai. Okay. Kitai patut nemu dunya tu deka diakim, reti nya semua mensia deka dipechara, ke nadai siku kitai ulih lari ari akim Allah Taala ti adil. Reti nya kitai di dunya tu benung dipechara. Baikka kitai ngereja utai ti utai ti manah tauka utai ti jai, semua nya diakim megang diatu. Au. Nyadi nya tadi kitai udah beratika utai ke dipadah dalam dua iti ayat enti tadi. Lalu enti kitai berati dalam Pemandang 14 ayat 7, iya nya melikat ti terubah ngasuh kitai bebasaka Tuhan dalam semua pengawa kitai lalu beri puji ke Iya nangika Allah Taala. Nama kebuah kitai bebasa sereta nangi? Laban Allah Taala deka ngakim dunya. Reti nya kitai enda tau enda bebasa ka Allah Taala laban Iya ke munyi ke udah disebut tadi, Iya nengkebang kitai mensia. Nya kebuah kitai siti kebuah kitai enda tau enda nangi ka Allah Taala. Okay. Lalu Iya ngasuh kitai nyembah Allah Taala laban Iya nengkebang dunya lalu semina Iya aja ke patut disembah semua kitai mensia. Okay. Nya alai tu meh kebuah kitai uhh tu meh maya kitai diakim uhh laban Iya ke nengkebang dunya nya alai diatu Iya meda dunya kitai mayuh utai ti nyadi uhh mayuh dosa udah dikereja mensia. Nya alai tu meh maya iya, nya kebuah iya ngakim kitai. Baikka kitai nya ngereja utai ti manah tau ngereja utai ti jai, semua nya diakim megang. Okay. Lalu iya ngasuh kitai nyembah Allah Taala laban Iya ke nengkebang dunya, lalu semina Iya aja patut disembah semua kitai mensia. Munyi ke udah dipejurai kitai tadi. Nyadi enti kitai meda dalam Pemansut 20 ayat 8 ngagai 11. Tuhan udah ngaga dunya enam hari lalu hari ketujuh diau. Reti nya, Petara ngudus, merekat sereta nuchi ke hari nya. Reti nya, kitai bekereja da dunya tu, kitai bekereja dalam kandang enam hari lalu ba hari tujuh kitai diau. Laban Iya ke nengkebang dunya tu mega diau lebih agi Iya udah nengkebang kitai mensia. Nya alai kitai enda tau enda nguduska hari nya. Enti kitai meda dalam Matthew bagi 12 ayat 8 dia deh madah laban Anak Mensia Tuhan ke hari Sabat. Reti nya hari kelia uhh Tuhan enda meri kitai tauka meri pesan ngagai kitai lebih agi uhh pesan ke lumur empat uhh ngasuh kitai ingat ke hari Sabat okay ari kelia sampai diatu. Oh terima kasih ngagai Elda Sata ke udah meri pelajar kitai hari Rabu. Lalu kitai mega nemu uhh nama reti Nangi ke Allah Taala. Iya udah nerangka kitai tadi nya reti nya kitai bebasa ke ukum Tuhan lalu kitai mega ngasi ke semua jaku Iya laban timpuh bichara Iya udah datai. Lalu kitai mesti ngengkahka Tuhan lumur satu dalam pengidup kitai. Nah pia nah. Lalu meri mulia ngagai Allah Taala tu meh bisi kaul enggau pengawa ke digaga kitai ba semua bagi pengidup. Kitai mega tadi Elder Sata mega bisi nyebut pasal Pemansut 20 ayat 8 sampai 11 ya, iya nya tentang hari Sabat. Kitai mega nemu hari Sabat nya meh ngangkatka Jesus ti nyadi penengkebang. Iya udah ngaga surga, tanah, tasik enggau mata ai. Lalu nya meh ayat inti kitai ke pagi tu, sembah Allah ku iya, iya ke udah ngaga Langit, bumi enggau semua mata ai. Au, hari Sabat nya tadi meh ngingatka kitai Allah Taala ke nyadi penengkebang. Ke kitai semina siku iya aja iya ke layak disembah kitai, Allah Taala penengkebang. Lalu terima kasih mega ditu aku ka nerang ngagai kitai nya pelajar kitai hari Khamis ya. Iya nya kangau Allah Taala ti penudi. Lalu nama dipelajar kitai ari Babilon ke disebut dalam ayat tu? Dalam ayat tu tadi pelajaran hari Khamis bisi nyebut kitai pasal Babilon. Ya. Pemandang 14 ayat 8 enggau 17 ayat 3 sampai 6 sereta 18 ayat 1 ngagai 4. Babilon nya ngelambangka gerija ti salah, lalu ajar nya beduduk ba ajar mensia, nitihka atur mensia sereta ajar ti limpang. Laban penemu ba ajar nya bechampur enggau ajar mensia enggau mega ajar Sitan. Nya kebuah Tuhan ngangauka orang ke taluk pansut ari Babilon enti sida deka diselamatka. Ba Pemandang 17, kitai meda dalam Bup Kudus madahka pengelabuh Babilon, lalu ba Pemandang 18 mega nya madahka kangau ngasuh pansut nya endang dikangau ti beguna bendar. Lalu, utai ti dipadahka ba Pemandang 14 ayat 12 mega nitihka konteks undang-undang enggau pengasih ke sama bisi dipadah lalu nerangka undang-undang nya pengasih dua iti utai ke begulai lalu enda ulih diseraraka iya. Kitai patut nulak sembah ti salah tang sembah ba hari ke udah ditetapka iya. Utai ke enda tau enda digaga kitai iya nya, kitai mesti ngasi sereta nitihka undang-undang Allah Taala. Laban dalam buku John 14 ayat 15 madah ngagai kitai ku iya, Enti kita rinduka aku, kita ngasika pesan aku. Lalu kena kitai nyimpulka pelajaran pelajaran sekula Sabat kitai pagi tu, kitai minta Elder Sata nyimpulka pelajaran kitai. Au kena nyimpul dia deh kitai lebih agi dalam pengawa kitai, kitai enda tau enda nangi ka Allah Taala ti Tuhan ba hari Sabat lalu nguduska hari nya. Reti nya kitai enda tau enda diau lebuh maya hari Sabat. Ngambika. Kitai ingatka Tuhan iya ke udah ngereja pengawa kitai lebih agi iya sebagai penengkebang. Ya. Okay, terima kasih. Oh terima kasih. Lalu terima kasih ngagai semua kitai ke pagi tu. Lalu kena kitai nutupka pelajaran sekula Sabat kitai ke pagi tu, kitai minta Elder Ajan besampi penutup kitai. Tuhan Allah Taala kami di menua serega, terima kasih Tuhan ngagai Nuan laban pagi tu Tuhan kami pechaya ke Nuan udah bisi enggau kami dalam pagi Sabat tu Tuhan lalu baka nya mega Tuhan berekat ga pelajar ke udah dipejurai kami ti Tuhan awakka pelajar nya berekat dalam idup kami Tuhan lalu berekat mega bala pendeta ditu Tuhan lalu berekat mega bala bukai bala peninga ke bukai Tuhan awakka sida ulih Nerima berekat ari Nuan lalu ulih nemu Nuan meh Tuhan di atas semua Tuhan lalu Raja di atas segala raja. Terima kasih Tuhan laban udah ninga sampi kami lalu sekali tu kami minta dalam nama Jesus ngepas ke semua kami. Amin. Amin. Remember the Sabbath to keep it holy. Honor the day that our Lord commands us to cease our toiling, and we obey, that we may know Him and learn His patient ways, keeping the Sabbath holy in all our days. Selamat Hari Sabat sereta betemu baru dalam sesi kebaktian kedua. Khotbah kitai Sabat tu deka dikenataika Pastor Jogri Gelu. Aram ti besampi. Tuhan Allah kami di menua surga, kami minta Nuan merekatka pemeri kami sehari tu Apai, ngambika mega berekat nya nurun ngagai siku-siku kami di dunya tu sereta lalu mai pemaik dalam ruang bilik mega ngemesai sereta ngemanjaika pengawa Nuan di dunya tu. Ngambika semua mensia di dunya tu ampit mega dalam pengasih enggau pengerindu Nuan. Nyadi Tuhan, kami nyerah semua tu dalam Yesus Kristus nyadi Juru Selamat semua kami. Amen. Bala menyadi alam Tuhan, terima kasih ngagai bala kita laban sukung kita laban kita ngambi Allah Taala ba alam pengidup kitai lebih agi kitai ke kemaya hari diatu mayuh Di empa ke penyakit, dirampit ke penyakit ba alam pengidup kitai. Ketegal nama iya nya? Ketegal dosa kitai mensia. Empai kitai uhh nyambung ke pelajar kitai, aram kitai sama besampi. Aku ngulu kita alam sampi. Allah Taala Apai kami ba menua serega, terima kasih laban Nuan ngering ke pengidup kami. Laban Nuan nyaga ngibunka kami, laban Nuan meri timpuh ungkup kami belajar bekeni ke ngaturka pengidup kami, kaul kami enggau Nuan ba dunya tu. Alam nama Jesus kami besampi. Amin. Terima kasih bala menyadi alam Tuhan. Nyadi dosa tu iya nya siti penyakit iya ke enda ulih diseliahka kitai. Laban nama kebuah dosa tu iya nya ari aki ini kitai kelia. Iya nya ngerampit ari aki kitai ini kitai kelia iya ke nama iya Adam enggau Hawa laban seduai nya tu tadi iya nya nitihka jaku Sitan maya Sitan nguji seduai ba Taman Eden suba. Tang amat pen iya baka nya anang ga kitai lalu nuduhka seduai nya lalu nunjukka jari kita kitai ngagai seduai nya. Laban nama kebuah? Laban kitai empu pen nambah pemedis kitai pemerinsa kitai nya ga. Ari pendiau kitai, ari pemakai kitai empu, ari ulah kitai empu pen ngemediska pengidup kitai mensia ba dunya tu. Lebih agi kita enggau aku. Laban nama kebuah? Laban dosa tu meh utai iya ke kadang-kadang nadai ulih diseliahka kitai. Kadang-kadang iya nya mai kitai enda ngambi Allah Taala nyadika Allah Taala ba pengidup kitai. Ari nya menyadi alam Tuhan kitai nanya ke diri empu mega. Ulih ke enda ka tauka bisi ke endur kitai ulih ngelepaska diri ari dosa. Laban dosa tu tadi enda ulih dilaban kitai enggau pengering kitai empu, enggau penemu kitai empu, enggau pengelandik kitai empu ba alam pengidup kitai. Nya alai kitai tu enda tau enda nama? Kitai enda tau enda manggaika pengidup kitai ba Allah Taala. Laban semina Allah Taala ulih ngiring, ulih ngembing kitai ba alam pengidup kitai lebih agi ba jalai ti lurus. Nyadi kitai patut ngerundingka tu ba alam pengidup kitai. Laban nama kebuah iya baka nya? Laban ba alam pengidup kitai tu utai patut Bisi ba alam penemu kitai, bisi ba alam runding kitai. Ukai semina kitai diau ba dunya tu ngiga ke pemakai, ngiga ke reta tengkira, ngiga utai tu, ngiga utai nya. Enda. Tang kitai berunding bekeni pengidup kitai dudi hari ila. Dini aku enggau kita dudi hari ila? Dini kitai maya Jesus datai dua kedua kali ila? Dini dik enggau aku? Dini bala kita tu semua? Nya alai bala menyadi alam Tuhan kitai begunaka Jesus ba alam pengidup kitai. Laban Iya nya Jesus tu ulih ngeringka pengidup. Laban Iya nya ulih nulung kitai, ulih nyukung kitai ari pengidup rohani kitai. Nya alai bala menyadi alam Tuhan, batang ajar kitai iya ke dibai aku iya ke saritu iya nya datai ba buku Rom. Enti kitai bisi Bup Kudus, nguji kita sama muka ba buku Rom bagi satu ayat 18 datai ba ayat 25. Nyadi tu batang ajar, tu meh ayat iya ke ka dikunsi aku enggau kitai ke saritu. Iya nya mai kitai sama-sama berunding, nama utai ke disebut Rasul Paul tu ke kena ngeringka pengarap kitai. Laban tu jaku lalau, jaku tangkan iya ke patut diperundingka kitai ba alam pengidup. Ayat iya keterubah ba alam Buku Rom bagi satu ayat 18. Iya nya aku nadai macha ayat nya bala menyadi alam Tuhan, tang kita macha iya nya tang aku nyerangkumka ayat iya nya, ngambika ayat iya nya, lalu aku berunding ngajarka kitai ke ayat iya nya. Tang bala kita iya ke ba rumah tauka dini-dini endur, kita muka ayat nya ngambika kitai sama berundingka nya. Ba alam Rom bagi satu ayat 18, iya nya dia Allah Taala ngingatka kitai ba alam pengidup kitai. Ngingatka kitai ketegal nama? Ketegal kitai mensia tu bedosa. Ketegal kitai tu iya nya orang ke bedosa ba alam pengidup kitai. Iya nya laban tu iya madah, laban pengeringat Allah Taala dipandangka ari serega ngelaban semua dosa enggau penyai Mensia ti endang sida nagang sida nemu pemendar. Reti iya nya ba alam pengidup kitai, tu dosa tu nagang kitai nama? Nagang kitai nemu pemendar. Tu ari kitai mensia. Baka nya ga penyai kitai mensia ke nya nambahka nya ketegal kitai mensia menya. Laban nama kebuah? Laban kitai deka ngelarika diri. Lalu reti jaku tu tadi, iya nya kitai nadai ngelala ke Allah Taala ba alam pengidup kitai. Laban nama kebuah? Laban tu mayuh utai ke digaga kitai ngerampitka kitai pemedis penusah lebih agi kitai enggai ke Allah Taala, kitai enggai ngi ke Allah Taala, kitai nadai nangi ke Allah Taala ba alam pengidup kitai. Nya alai ngenataika diri patut utai ke. Diperundingka kitai ba alam pengidup kitai. Reti iya nya kitai nataika diri ngagai Allah Taala, iya nya patut diperundingka kitai. Laban ninting hari kitai patut besemak ke Allah Taala ba alam pengidup kitai. Bekeni kitai mai diri empu tu semak ke Allah Taala ba alam pengidup kitai, kitai enda tau enda besampi pagi. Besampi kitai lemai hari empai kitai tinduk. Lalu baka nya ga kitai enda tau enda macha Bup Kudus Allah Taala mega. Laban tu mih jaku, tu mih pemakai iya ke enda tau enda diperundingka kitai ba alam pengidup kitai. Enda chukup bala menyadi alam Tuhan kitai semina ngenataika diri ke gerija aja. Enda umbas enda chukup. Kitai semina madah diri anak Tuhan tang kitai nadai nemu kitai nadai nyemakka diri ngagai Allah Taala. Lebih agi macha ke Bup Kudus Allah Taala. Laban tu meh pemakai rohani iya ke enda tau enda diperundingka kitai ba alam pengidup kitai. Bala menyadi alam Tuhan, mayuh utai iya ke ulih dikerejaka kitai. Pemanah iya ke ulih dikerejaka kitai. Tang utai ke nyapitka kitai, utai ke ngelalai kitai ari kaul kitai enggau Allah Taala, iya nya dosa. Dosa tu meh utai sigi penyakit iya ke ngerampitka kitai, iya ke nyeraraka kitai ari kaul kitai enggau Allah Taala. Reti iya bala menyadi alam Tuhan, anang kitai ngulangka pemedis penusah, anang kitai ngulangka dusa iya ke udah digagaka kitai. Awakka dusa nya ditinggalka kitai, awakka kitai menyadi alam Tuhan sama-sama ngambi Allah Taala ba alam pengidup kitai. Nya alai nyambungka ayat nya, peda kitai ba alam buku Rom bagi satu ayat 19. Ba bagi satu Rom, ba bagi Rom bagi satu ayat 19, iya madah ngagai kitai, kitai sengaja ngelaban Allah Taala. Baka ni kitai sengaja ngelaban Allah Taala? Bala menyadi alam Tuhan, enti kitai meda, Bala anak Tuhan iya ke maya nya, maya rasul Paul bejalaika berita Injil, ngerembaika jaku Allah Taala, ngerekaika jaku Allah Taala ke serata menua suba. Dia kitai meda, mayuh orang iya madah diri enda nemu Allah Taala, tang iya ke batang iya ke amat bala sida nya nemu Allah Taala, tang bala sida nya nadai nitihka Allah Taala ba alam pengidup iya. Nyadi reti iya nya ba alam pengidup kitai, pemendar Allah Taala enda tau enda bisi ba alam ba alam pengidup kitai. Nyadi ba bala menyadi alam Tuhan, aku mai kitai sama-sama nitihka jaku Allah Taala ba alam pengidup kitai. Laban enti kitai enda nitih jaku Allah Taala ba alam pengidup kitai, enti kitai enda nangika Allah Taala ba alam pengidup kitai, ba pengidup kitai ba dunya ke diatu, kitai enda tau enda, ku jaku ribai iya nya consequences. Iya nya enda tau enda kitai napika penusah nama utai ke digaga kitai nya bisi dudi hari ila Allah Taala enda tau enda ngukumka Nama utai ke digaga kitai ba alam pengidup kitai. Amat pen Allah Taala meri kitai ukum, tang ba alam pengidup Allah Taala bala menyadi alam Tuhan, Allah Taala segi kasih, segi rindu, segi sinu, segi ka ngaul kitai ba alam pengidup kitai. Ngambika kitai tu sama-sama nyadi nembiak Iya, ngambika kitai tu sama-sama bechuan ke Allah Taala ngengkah ke Allah Taala dulu ba alam pengidup kitai. Bala menyadi alam Tuhan, dosa tu iya nya siti penyai iya ke enda ulih diseliah kitai, tang kitai ulih nyeliahka iya nya ketegal kitai minta Jesus, minta Allah Taala nyaup kitai ba alam pengidup kitai. Enti nitih iya nya ngena ke pengering kitai empu, ngena ke penemu kitai empu, Utai tu nadai mujur, utai tu nadai ulih dikerejaka kitai. Tang ketegal pengasih penyinu, pengerindu Allah Taala, kitai ulih ngelaban dosa ba dunya tu. Nya alai bala menyadi alam Tuhan, ba ayat 20 meda nangkanka nya mai kitai nama? Mai kitai ngelalaka Pengidup Allah Taala. Mai ke kitai ngelala Allah Taala ba alam pengidup kitai. Nguji kita meda ba alam buku Roma bagi satu ayat 20. Nama ku iya nya dia? Iya nya kitai enda tau enda ngelala Allah Taala alam pengidup kitai. Nyadi tanya ungkup kitai, bisi kitai nyebut kitai Nadai ngelala ke Allah Taala ba alam pengidup kitai. Mayuh kitai mensia baka nya. Laban nama kebuah? Kadang-kadang kitai tu tadi ngengkahka diri empu dulu. Kadang-kadang kitai tu tadi enda beguna ke Allah Taala. Tang iya ke batang iya ke amat, kitai ngelala Allah Taala ba alam pengidup kitai. Nya alai enti kitai madah mega kitai nadai nemu Allah Taala, Semak jaku, disemakka jaku nya. Ba aku iya nya kitai kelalu bula amai. Laban nama kebuah enti kitai madah diri empu nadai ngelala Allah Taala, nadai meda Allah Taala, engka amat nya bala menyadi. Tang enti kitai meda utai ke ngelingi kitai, ari kayu, ari bala jelu, ari bala mensia, kaban belayan kitai, menyadi kitai, ruang bilik kitai, dia kitai ulih ngelala ke siapa Allah Taala nya ba alam pengidup kitai. Laban kitai deka nyauhka diri ari dosa, nya alai kitai patut ngelala ke Allah Taala ba alam pengidup kitai. Laban nama kebuah? Laban Allah Taala tu meh orang ke nengkebang ke langit enggau dunya. Laban laban Allah Taala tu meh Allah Taala iya ke rindu ke kitai, iya ke mai kitai tu semak ba pengidup kitai enggau Iya. Reti iya nya, kitai tu tadi mensia iya ke udah mati. Tang amat pen kitai tu udah mati, tang ketegal seput iya ke dipinjau Allah Taala nya ungkup kitai. Nguji kitai berunding maya Allah Taala ngaga Adam seduai Awa suba. Amat pen digaga Allah Taala seduai tu tadi ari tanah liat tu tadi digaga, empai Allah Taala ngesuh Ke seput iya nya ngagai tanah liat tu tadi, empai meh duai tu dikumbai kitai mensia. Tang ketegal seput Allah Taala seduai nya tu tadi lalu dikumbai kitai mensia iya ke benama Adam seduai Awa. Ba alam pengidup bala kita enggau aku bala menyadi alam Tuhan, bekeni kitai beguna ke enda ke Allah Taala ba alam pengidup kitai? Ulih ke enda kah kitai nyerarakka diri ari dosa? Ulih. Ari ni? Ari Allah Taala empu. Laban nama kebuah? Penemu iya ke salah patut dibuai kitai jauh. Enti kitai madah kitai nadai ngelala ke Allah Taala, nya segi jaku ukai ari mulut kita enggau mulut aku, ukai ari nyawa kitai empu. Iya nya ari antu Sitan. Iya ke madah kitai nadai ngelala ke Allah Taala, laban Allah Taala nya sigi dikelala ke kitai. Nyambung ke ayat nya bala menyadi alam Tuhan, ba alam buku Rom bagi satu ayat 21 datai ba ayat 22. Nama ko iya dia enti kitai macha ayat 21 datai ayat 22, iya nya madah ngagai kitai, kitai mensia tu orang ke pintar. Tang amat pen kitai mensia pintar, tang pengujung pengidup kitai tu, mayuh kitai tu beli amai. Tuyu amai. Laban nama kebuah? Laban kitai tu tadi ngeninggika diri ari Allah Taala. Madah diri bepenemu, madah diri tu pintar, madah diri enda beguna ke Allah Taala ba alam pengidup kitai. Nguji kitai berunding. Bala sida jelu ba babas din. Tauka iya ka ditupi kitai. Bisi bala sida nya nyembahka diri empu? Bisi bala sida nya nyembahka pangan diri? Nadai. Laban ukum nature tu tadi iya nya kitai begunaka Allah Taala. Nyadi orang ke mantah Allah Taala ba alam pengidup iya nya kitai mensia enggau Sitan. Laban nama kebuah kitai berunding ngelabanka Allah Taala? Tang uji kitai belajar ari bala jelu, ari bala babas. Nadai bala sida nya, bala sida nya senurutka Allah Taala ba alam pengidup iya. Bala menyadi alam Tuhan, anang kitai ngerejaka utai ke salah. Anang kitai sengaja ngelabanka jaku Allah Taala. Kitai patut beterima kasih ke Allah Taala. Patut kitai nyauhka diri ari ari dosa iya ke ba mua kitai empu. Laban nama kebuah enti kitai baka nya, kitai tu mensia iya ke kelalu beli ba alam pengidup kitai. Bala menyadi alam Tuhan, aku mai kitai sama berunding baru mega. Kala kitai nemu kuli ngelaban tuke. Tuke, udah nama iya tuke, udah ngempu perhusahaan nya, udah ngempu kilang nya. Bekeni kitai kuli ulih ngelaban tuke? Laban tuke udah nemu, tu kilang iya empu, tu mesin iya empu, tu utai ke dikena iya empu laban iya udah nemu. Kitai semina ulih nama senurut enggau meri penemu aja, ngelaban enda ulih kitai. Reti iya nya bala menyadi alam Tuhan. Allah Taala orang iya ke nemu semua utai pemanah, nemu utai ke diguna kitai ba alam pengidup kitai. Nya alai semak jaku, enti kitai ngelaban Allah Taala ketegal kitai madah diri tu pintar, ketegal kitai nyebut kitai nadai nguna Allah Taala. Jaku iya ke kelalu jai diguna aku iya nya kitai tu iya nya orang ke Kelalu palui ba alam pengidup kitai. Laban nama kebuah? Laban kitai mensia beguna ke Allah Taala. Laban kitai beguna ke Allah Taala, laban nama kebuah? Ngampun ke dosa iya ke udah digaga kitai. Nyambung ke ayat nya bala menyadi alam Tuhan, ba alam buku Rom bagi satu ayat 23 datai ba ayat 24. Aku nadai macha iya baka ko aku tadi, tang kitai iya ke ba rumah tauka iya ke ninga uhh jaku lalau iya ke ba uhh sehari tu awakka kitai sama peratika nya. Iya nya ba alam uhh 22 datai ba ayat 23 iya nya munyi tu aku macha iya ungkup kita. Sida ngumbai diri bepenemu dalam tang sida beli. Ayat 22. Ayat 23, Lalu sida nyilik mulia Allah Taala ti idup belama iya, enggau engkeramba ti digaga ngeladan gamal mensia, enda ulih idup belama iya, tauka ngeladan gamal burung, tauka jelu, tauka ular. Dia kitai perati bala menyadi alam Tuhan. Kitai mensia ngumbai diri pintar, ngumbai diri landik. Tang baka ku aku nya tadi, nguji kitai belajar ari jelu. Jelu agi bebasa ke pangan diri. Jelu agi beguna ke Allah Taala ba alam pengidup kitai. Nyadi reti iya nya, jelu lebih pintar agi ari kitai mensia. Iya ke enda ngambi Allah Taala ba alam pengidup kitai. Tang bala menyadi alam Tuhan, kitai patut berunding ke nya. Laban nama kebuah? Laban Allah Taala nya segi ka mai kitai. Segi ka mai kitai sama-sama ke menua serega dudi hari ila. Nyadi reti iya nya bala menyadi alam Tuhan, aram kitai sama-sama belajar ari nama? Ari jelu. Kitai nurut, kitai senurut, kitai nitih jaku Allah Taala. Laban nama kebuah? Allah Taala tu meh Allah Taala iya ke engkebang langit enggau dunya. Allah Taala tu meh Allah Taala iya ke rinduka kitai ba dunya tu. Kitai patut nyembah Allah Taala ba alam pengidup kitai laban Allah Taala meh Allah Taala iya ke ulih ngampun penyalah enggau dosa kitai. Bala menyadi alam Tuhan, nyembah utai ke digaga tangan, nyembah utai iya ke digaga kitai empu, nyembah utai iya ke digaga Allah Taala ba alam dunya tu, iya nya ukai utai iya ke patut dikerejaka kitai mensia. Laban utai nya tadi utai iya ke sebaka utai baka kitai mensia ba dunya tu. Tang kitai patut nyembah Allah Taala iya ke engkebang langit enggau dunya kita enggau aku iya ke sehari tu. Nya alai bala menyadi alam Tuhan, ba alam buku Roma bagi satu ayat 25, ayat ke pengujung ungkup kita ungkup bala kitai ke sehari tu iya nya ka nyadi baka Allah Taala. Bekejang ari Adam seduai Awa, maya seduai nya labuh ketegal penguji Sitan ba Taman Eden suba, laban bala sida nya sebaka ka sebaka nyadi Allah Taala. Laban ular nya madah, Enti kita makai buah tu, kita baka Allah Taala. Seduai nya nadai ingat laban nama kebuah? Laban seduai nya udah baka Allah Taala. Laban seduai nya merintah ke menua Taman Eden suba. Laban seduai nya betemu bejaku enggau Allah Taala pagi lemai. Bala menyadi alam Tuhan, bekeni kitai ke sehari tu? Tuyu kena ka kitai enti kitai nadai ngambi Allah Taala ba alam pengidup kitai. Laban kitai mensia iya ke bedosa, kitai beguna ke Allah Taala ba alam pengidup kitai. Kitai beguna ke Allah Taala ama mai ba alam pengidup kitai. Laban kitai nadai ulih ngelarika diri ari dosa. Tang ari pengering, ari pengeliat ati kitai, ari ke kaul kitai manah enggau Allah Taala, Allah Taala ulih nulung kitai. Bala menyadi alam Tuhan ukai nyembah Allah Taala. Ba alam pengidup kitai. Anang kitai nyebut aku nyembah Allah Taala semina maya aku nurun ke gerija aja. Enda. Tang kitai patut ngiga Allah Taala ba alam pengidup kitai, iya nya ba alam Bup Kudus. Kitai macha Bup Kudus, kitai macha awakka pengering kitai, awakka pengidup rohani kitai kering agi enggau Allah Taala. Ukai semina Buku Bup Kudus aja, tang bacha buku-buku rohani, bacha buku pelajaran Sekula Sabat kitai ngambika nya tau ngeringka pengidup kitai ba dunya tu. Bala menyadi alam Tuhan, ungkup kitai lansa ke pelajar kitai iya ke sehari tu. Iya nya bisi empat batang pelajar iya ke ulih diambi kitai. Iya keterubah, iya nya Allah Taala nya meh Petara iya ke patut disembahka kitai. Kitai enda ulih nyembahka utai ke digaga Allah Taala. Kitai enda ulih nyembah utai ke digaga tangan kitai empu. Tang kitai patut berunding siapa ke ngaga utai tu semua. Iya nya Allah Taala, lebih agi Jesus iya ke udah mati ba kayu regang ungkup kitai semua awakka kitai bulih berekat, bulih pengidup ti meruan ari Allah Taala. Iya kedua, iya nya kitai nyembah ke Allah Taala ba alam pengidup kitai. Anang kitai nyembah utai ke digaga Allah Taala. Iya ketiga, kitai anang nyembah utai ke digaga tangan kitai empu. Iya ke pengujung, Poin iya ke nombor empat iya nya anang kelalu landik ba alam pengidup kitai datai kitai beli. Reti iya nya anang ke kitai enda beguna ke Allah Taala tang awak ke kitai bala peninga iya ke dini-dini pen endur kita ulih ninga khutbah iya ke saritu awak ke kitai sama-sama bulih berekat lalu ngering ke pengidup kitai empu ba alam pengidup kitai ba dunya tu. Terima kasih. Allah Taala merekat kita semua. Besai amat pengasih Tuhan Jesus, besai. Terima kasih ngagai semua ti udah nitihka kebaktian online maya Sabat tu. Enggau aku ngarapka kitai betemu baru ba hari enggau awak ke bukai. Tuhan merekat kitai semua.